Arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Ergün Aydoğan. Merak eden arkadaşlar için böyle bir video paylaşıyorum. Bazı ses kartlarıyla alakalı problemler yaşıyor olsa da insanlar, Sound Blaster'ın çok başarılı bir ses kartı. Aynı zamanda efektler verebiliyorsunuz. Mesela şöyle bir efekt, Testere filmini seyretmişsinizdir. Testere filmindeki efekt vardır. I want to play efekti böyle bir aşamadan da yapılabilir. Mesela şeytan efektini yapmak için de demon kullanılır. Şeytan her yerde. Yaşlı bir amca sesi istersek de tabii ki o da başarılı bir şekilde. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben yaşlı bir amcanızım. 75 yaşındayım. Mesela bir muzur çocuk sesi istediği zaman Screedy Kid'den gerçekten güzel sesler elde edebiliyoruz. Merhaba, ben küçük bir arkadaşım. Afacan derler bana. Selamun aleyküm dayı. Bu da öyle bir efekt işte. ufak bir tanıtım yapmak istedim sizlere. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.